Dóinnobad ARSA, dóinnobad Alokin, thank you ARSA, salute ARSA re. Aijja añí zan dibolla razi, añár beri fuain uddá ARSA re kurban dibolla razi. Allahumma amin bolo. Kiyá? Za ARSA ye goijjé, tuáñra zibonot no goros. Holy Tarana channel subscribe. Zará elóm laibo, beggín laibo, thík asé. Mujahid óite elóm lage. Namaz ówa, namazi ówa fore, amanot dóra fore, muttaki ówa fore, zimmadari buza fore, zimmadar hotá mana fore, bout kessú asé. Toi zará elóm asé, zará boro zimmadar, zaráttu elóm asé, tokuwa wala, tahajjud wala. Allah wala, hítara ekzone no za. Buzurgo boi táke madrasat, amir sáb boi táke morkozot, tahajjud wala boi táke kunot, zikir wala boi táke mosjidor bandat, fir sáb boi táke hangat. Toi bal dór no za hone zaibo? Hoto huzur bal kái giyé, Bormar maze dam marer de, tará bordac gorí no fare. Ma boin de, zaleme zulum gorer de, bal óileyo, taráttu bordac no óiyer, ítarar gór fura di félar, góror maze Mog bagi ager, bidar maze gór gore, gam hattol, gas, bida beggín dohól goijjé de, fúniyóre, zaleme zulum gorer de, ma boin re, bordac gorí no fari, elóm no táileyo, bal ki óiye? Elóm no táileyo? Hoto huzur bal uttúke fure, ebar dahá di. Bormar maze, zominot, ek góror maze sátta bái asé, hoba, boin fore. Héçe bútore uggúa bal, ar beggín morer de mastor, ar beggín. Sair uggúa fonná fore madrasat, ar duwa eskulot fore. Hítara ki gore? Hítara hál gore né? Moloi sáb onottir wari né? Héçe wari dekíle, mastor eka, cóiruwa loinki. Sen mari mari, har ora háiye de beggín. Ó, erukka ke bal mikká né besara. Hítar loinki yó honna, fára gan. Óde óde deraza tikka gan, gori yó thík nai, tar hána yó thík nai. Ítare, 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 ítare tin hon sati uitare diye de zur. Hare, e bal loiye, bal loir fidor ore, cú gori háiye de moloi sáb. Bal loir fidor ore, mastor óiye de, mastor óiye de bal loir fidor ore. Ono nana mata kaba aziya. Are misá hotá niki? Ekzone mata kaba tuáre de uitare gana falla de. Hé? Har fidor ore? Nore are moloi sáb dite hoto. Hé, har fidor ore? Óde de bal uggúa accíl de, híte ruwa ruiye, híte dán háitte, híte more, híte dal gobor mat goijje, mas saiye, gas háitte, bañcor buza, zuke hoóri agagura rokto, 11 zuk asé, hañdólle bañc aní beci, har bana bana, moloi banaiye, bañcor banaiye, lasottún híte, eilla murare, tuilla murare haçiyóre, soman gorí hal zomin banaiye de bal loiye. No hoito, añí dolil dibar jumar duro, ziba bal accíl besara fonná fori no fare, híte tortaza, barica zorot bizi bizi ore, murare, meçi haçi ore, ek mac meçi haçi ore, Afgani niyalai. Héen gori, eçe hal gori, dán lagai, hé dán in beci ore, fonná fori no fare. Hái hái. More de mastore, more de. Hé hísabe zuke hoijje hare. Bal loire, muce hoijje hare. Kiya? Ó, Holizar bái, tui fonná foros. Tui fonná foros, fara no zai. Tui mastori fonná foros, eskulot zos, fara no zai. Dine dibo ruwari meçi haçi bas sai. Dán haçi, raha din nai ore, óde de hon bolla le fara giyé de hon. Bal lowa, báiye, kiya? Tui zodi zos, zuribi. Holy Tarana channel subscribe. Bái. Ó fut, tui dine dibo, tui gura meçi haçi asé. Gura ekkuni zaga niyalai meçi haçi. Tui orar ói giyós de gúm za. Ó ma, añí zodi gúm zai, itare fara dile gúm zaibo, na zagai firibo. E, moloi fuare, fiçattú basaibolla, mastorre basaibolla, fara giyé de ore. Bal lowa. Fiça háiye de, na zagar fiça háiye. Bal lowa. Kuda táitte de, bal lowa. Gunare diye de, uje óder bol kelai ere themba aiyé, ar zore maramari diye, gunare diye de, bal lowa. Fottí zagat fiça háiye, bal lowa. Mucare horaiye, bal lowa. Zukare horaiye, bal lowa. Horam bukare horaiye, bal lowa. Héçe bútore meçi haçi zaga niyalaiye, bal lowa. Ruwari dán haçi, gura, goru, soli inore, soli raikké de, bal lowa. Hóde goru, hóde mucor zagottú duwa, hóde tuai no far. Hóde ki hore? Allah, hóde tui hóde ARSA dalali goros. Eto din no gori. Sáfe sual goijjé, honikka juab diyé de dahá no za. Moulana Abdullah sáb. Ibá hálotor mazé Polotik kélai de gurúp, ibá furan gurúp. Ere hono manúic ek goijjé de no. E kissú manúic ókkol juan, Bangladecór juanor torfótti sai sai golaiyé. Ere killí kodún ané de ARSA amiroré gail gul goré de killí kodún aní honíkkáre gail dibélla no. Ere mazé lattúe dórat fori zagói de, bañci fori zagói de. Holy Tarana channel subscribe. E killí finoré tarár egana guccí cíñor, lota cíñor ine berái dóre. Toi híyanottí dahá za de ze amir sábore gail gul goijjé. Killí fin kella ainno de sual goré de ín tará egana guccí, íno munafek ókkol. Maf gorí diyó. Uggúa insanoré dhángore munafek matai no fare. Arkanor zobinot jihad soler. Amiroré bura ara hoór, hín ainné, aní bade honíkkáre gail gul goríbella no. Hín loi mocara goríbella. Sóiya ki ki hoóra, aij foijjonto firi no aiyéra. Toi hítararé zai de kaba gorér goi de, ín kella ainno de, ín hottí faiyó de, tuáñre hone hoiyé de, te ín óilde tarár egana guccí, jihator amiroré gail gul gorér de, yíanor mazé duara hoi gile, ín óilde munafek ókkol, maf gorí diyó molo sáb. Toi ibá gurúp, furan gurúp. Ibá gurúp ibá ARSA-lla ówa foribó. ARSA-re unpolitically elómdar ókkol, yá modarasa foijjé, yá elóm asé, yá elóm nái, añára dehón am manúic, elóm nái, hélom asé. ARSA-lla zodi se abar di no farer, kucíc gorí no farer, en goilé gurúp ibá morra baire degó faribó. Gurúp ibá ARSA-lla boni giyé de gurúp. URC héla diyó. URC ór mazé, kemor mazé URC boinné de ibá loi añárar hono taluk nái. Añárar uggúa gurúp. Tará goríba na, añára gorí no farí. Añára unity gorí diri gurúp loi. Toi yíanor mazé bout bout fitana kilif ókkol aníbo, aní de hono maa boinoré gail dibélla no. Toi maa boinoré gail dilo de ín kunná, hottí dekka maillo, hottí keéngorí hoiló, molo sábe yó zano. Allar hañsé beggúnottí sual zuab diya foribó, óibo. Toi kuruk kode inor mazé eco mamala ókkol ó. Toi sobor gorí faille faribá. Ibá ARSA-lla ówa foribó. ARSA-re nafosón goré oinno party support táile baire degó faribó molo sáb. Yián jowab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gurúp ibá furan gurúp, noiya gurúp no. E hoggúa mane noiya golai diye.